Zwa zwino ri livha kha vhupfiwa ha avho vhe vha ri rumela milaedza zwi tshi kwama u ḓo dzhielwa vhukando kha avho vhane vha tshikafhadza zwiko zwa maḓi. Nṋe ndi vhona uri Vho Senzo Mchunu vha na mbuno sa vhunga vhathu vha tshi tshikafhadza zwikoni zwa maḓi. Muthu o no ḓo wanala a tshi khou tshikafhadza vhuponi afho zwikoni kha dzhielwe vhukando vhu vhavhaho sa vhunga mahayani hu kha ḓi shotha maḓi. Nṋe ndi ima na zwine Vho Senzo Mchunu vha khou amba zwone zwa uri ri ṱhogomele zwiko zwa maḓi. Vhathu vhoṱhe vhane vha ḓiwana vha tshi khou tshikafhadza zwiko zwa maḓi vha dzhielweho vhukando hu vhavhaho nga nṱhani ha uri maḓi a khou konḓa. Hangei vhuponi ha vhoriṋe nga ngei Tshandamai ri a ḓi tou fhedza vhege mbili uya kha tharu ri si na maḓi. Musi ndi Ḓuvha ḽa Ḽifhasi ḽa Maḓi ndi zwone, muhashi, fhedzi riṋe vhane ra kha ḓi wanala vhuponi ha mahayani ri na khaedu khulwane yo u sa wana maḓi o kunaho. Uri muvhuso wa fhano South Africa arali u tshi nyaga uri u fhungudze zwithu zwine zwa itea hafhanoni South Africa ndi khwine u tshi dzhenisela muṅwe na muṅwe maḓi. Ndi vhona u nga ri ndi hone hune vha ḓo vha vho zwi kona henefho ngauri zwa zwino vhathu ri vhanzhi ri dependa nga maanḓa badi miamboni ende ri vha ri si na tshiṅwe tshantsi tshine ra nga wana hone maḓi ngauri ndi yone mafaro vhutshilo ha vho riṋe. A fhungo ḽa maḓi a ro no neta ngaḽo thi vhoni zwo ri ḓo dovha ha vha na minisiṱa ane a nga i tandulula thaidzo heyo nga maanḓa vhuponi ha mahayani ha Ro no tou ṱovhowa, ri khou zwi vhona, vha khou baleliwa u amba mafhungo, vha khou ḓi a amba, vha khou a balelwa nga u a bveledza.